Hai guys, aku kan lagi scroll video aku sendiri kan. Nah, pas aku ketemu yang ini kan, tunggu, aku kan ketemu yang nih, kan ini author yang ikudukan osinya, oke. Nah, aku kan lihat di komentar waktu itu kan dua ini dari aku CP. Ini kan ada dua kan, pas aku cek ini, coba pas aku cek ini, aku melihat yang besar. Itu maksudnya yang besar itu apa ya? Saya mau tanya, apa yang besar itu? Kepalanya kah yang besar nih? Atau tulisannya aja yang besar nih? Ini kepala yang besar kali ya. Kita positif tinggi kan, kita tahu apa yang dia maksud. Oke, bye.